Bwalo la milandu litangopereka chigamulo kuti ndalama ya CDF ma MP twasamatengepo gawo akuti izi zingokhalira makansala kapena kuti akukhanso ambiri tusana kondwe koma mbali ya makansala zikuoneka kuti zinasangalatsa ndipo iwo aperekapo maganizo ndi kufotokoza kuti kodi zotsatira za chigamulo chimenecha zikhala zotani. Tatiye timvetsereni pamene kansala wa Livuzi Ward akufotokozapo maganizo ake. Musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Kuperekapo ndithu maganizo awo ena akondwa nazo ena mwina sana akondwe nazo komano aliyense ndithu akuperekapo maganizo awo. Ndelero mpulogalamu ino ya dzuwa lawala amenewa akansala ochokera ku Nkhatabe ku Kavuzi Ward amenewa ndi Patricia Longwe nawonso ndithu anaperekerapo maganizo awo kuyankhulapo ndithu kuti iwowa achilandira motani. Tiye timve pamene amenewa ndithu Patricia Longwe amene ndi akansala ku Kavuzi Ward akufotokoza zambiri. Ine chigamulo chimene chija ndachilandira bwino kwambiri ndipo ndine wansangala kunena kuti dziko lathu panopa ndimene chatuluka chigamulo chimene chiyachati chapitirira dziko lathu litino litakuyenda bwino kwambiri chifukwa munyengo zimene tikudusa kapena malamulo athu ena akunena za decentralization mphamvu kwa anthu kutanthauza kuti zinthu ziyena ati ziziyamba pansi zisamambe kuntunda kuja zinachoka kukale panopa zinthu ziyena ati ziziyamba pansi zizipita kuntunda koma ndimene zimapangikira mu mene CDF imayendetsedwa ndi aphungu amene ali mabwana anthu akuntunda kutanthauza kuti decentralization pamene pajapa policy simayenda bwino. Kapena mavuto amene anali mavuto ati ndi ati mwina zisanasinthe asanapereke chigamulo chimenechi. Okay, mavuto amene anali mavuto akulu kwambiri chifukwa ndalama imene ma MP amaitenga ngati ndi pocket money amaitenga ngati ndi personal simaziwika kuti ndi ndalama ina yake ya boma imene imatha kuthandiza ziko kapena imatha kuthandiza anthu ambiri chifukwa iwo amayilamulira pa iwo okha. Ma MP ena amayipanga bwino kwambiri ndalama imene ija koma ma MP ena samayigwisa bwino ntchito amayitenga ngati ndi ya personal ndi ya kunyumba kwawo. Kwa amene amayigwisa bwino ntchito ndalama imene zinthu zinali bwino koma kwa amene amanena kuti amadumphapo ena mwa malamulo zinthu sizinali bwino chifukwa anthu kumadera akumizi amadandaula kumapeza kuti MP aliko koma kupeza kuti zinthu zambiri pa ground zikutani sizikuyenda ayi zitukuko zing'ono kandi ndi ma bridge kama school block chanchani ena samakwanirisa komabe ena ma MP amapanga ntchito imeneja motamandika kwambiri even madera awo amakhala kusangalala koma ma MP ambiri tisaname ndalama imene isamayigwisa bwino ntchito. Pano zinthu zasintha mukuyembekezera kuti zikhala motani? Ife panopa tikuyembekezera kuti mphamvu kwa anthu ija igwire ntchito ma structures a boma aja amene aliko pakati panopa amene boma limakhala nawo pa ground ngati VDC ngati ADC komanso council ija ndi imene zigwisa ntchito ndalama zimene zichazi chifukwa VDC ndi ADC ndi amene amadziwa mavuto a madera awo pomwe ma MP nthawi zambiri ndi anthu otanganidwa nthawi zambiri madziwa kuti nthawi zambiri ma MP apita ku parliament mwina 30 days komanso ali ntchito zotamandika kwambiri zimene amaligwira dziko lino la Malawi ndiye kuti ukagwira ntchito zitatu kapena ziwiri zimakhala zovuta kwambiri ndi chifukwa chake umapeza kuti madera ena ma MP chifukwa choti akukhalitsa kwambiri koyenda ndalama zija mwina makhosolo zimangokhala pomwe anthu akudandaula kumuzi akuvutika ndalama zija usagwira ntchito chifukwa choti MP watanganidwa ndi imene zikubwera pa makhosolo paja zizigwira ntchito bwino nthawi yake chifukwa kansala ntchito yake ndio panga chitukuko kansala ntchito yake ndi bridge pakati pa boma ndi anthu akumuzi pa nkhani ya chitukuko kutanthauza kuti mmene kansala CDF inali manja mwa ma MP kansala ndo analibe chochita ndoti boma nangomtenga kansala kungomuyikapo basi angokhala kansala basi tikwanirise kunena kuti kunja kuno kuli machani kuli makansala koma ntchito analibe kutanthauza ndalama za boma zochuluka zimaonongeka kumalipira makansala ka honoraria kaja ndalama zochuluka kwambiri pa makansala 400 chakuti kutanthauza kuti zinalibe phindu kwenikweni inde timagwirabe ntchito zina ngati china JZD aja ma DDF komabe ntchito yathu yeni simakwanira chifukwa kandama ka DDF kakumabwera kochepa kwambiri even ndama ya JZD ikumakhala ma conditions ake koma CDF ija itati yasindidwa even dzina ndikhala World Development Fund imeja itakuti thandizira kwambiri kunena kuti tisituko ting'ono tisitha kumayenda mmizimo ma MP aja ntchito yawo ikhale yoti panga ifeyo ngati makansala monitor kaya makansala akubwera ukaife wina katiluza zizaoneka kusogolo konko koma amene akubwerawo azakhale kuti ma MP wo azapanga monitor ndama imene ijayi chifukwa akakhala kuti MP yekha kuyendesa CDF
apange lamulo ku parliament adusise budget imene idzayigwiritsenso ntchito pa ground kumudzi monitoring apanganyita chifukwa iye uja ndi bwana kansala sangampange monitor mp ndi bwana wa kansala nda bwana zilikati kuti minister ndi deputy wake ndiye deputy minister sangakhale ndi mphamvu kwa minister ndiye chimodzimodzinso kansala ndi mp kansala ndi mwana ndi wang'ono kwa ndani kwa mp ndiye mp uja kansala uja akampasa chochita pa ground amene azipanga monitor ndalama zaboma zija azikhala mp kuona kuti kodi kudera kwanga constituency yanga makansala aliko awiri kodi ndalama zimene tikumapasa ku parliament zija agwisa ntchito yanji kodi zinthu zikuyenda pa ground nda mp aja aziona kuona kuti kodi zinthu zikuyenda kapena ayi and kansala azipanga mantha kwambiri chifukwa aziziwa kuti ndi bwana amene azayendere ntchito imeneyi koma pamene pajapa mp analibe umuopa amene amamuyendera akanakhala ndani wina aliyese anali ndi mantha chifukwa mp ndi amene ali bwana amene amapanga malamulo a dziko lino tingowapempha kuti ma mp achimvesese iwo ntchito yawo law yawo aidziwe komanso ife makansala law yathu tiidziwe ngatinso pali mphekesera zonena kuti makansala simagwira bwino ntchito ndi ma mp athu tisinthe mkachitidwe tiadziwe kuti amene aja ndi anthu ofunikira kwambiri chifukwa ndi amene akuyendesa dziko lino kuzera ku malamulo komanso budget ndiye ngati aliko makansala amene amakhala kumakulira mtima ma mp izi zingosintha atikhazike pamodzi tonse ndife amalawi tifuna kuti dziko lathu litukuke kufotokoza ndithu kumeneko kuchokera kwa Patricia Longwe amene ndi kansala wa Kavuzi ward kumeneko ndithu ndi mboma la Nkhatabwe afotokoza kuti iwo chigamulo chimenecho makamaka akondwera nacho kuti panopa ndithu ndalama za CDF zizigwira ntchito pa konsolo anena kuti chitukuko chiyenda bwino chifukwa kuti anena kuti ma MP nthawi zina makhaza kuti ntchito ikuwachitukira kuti apeze nthawi kuti atsatirize zitukuko zing'ono makamaka mu ward kapena mu konsolo zimakhala zovuta ndiye afotokoza iwowa kuti zimenezi azilandira bwino pakali pano Attorney General akuti ndithu apita kumeneko ku Supreme Court kuti akamve zambiri zokhuza ndithu chigamulo chimenechi ine dzina langa ndine Salome Chisi pitirizani kuonera dzuwa lawala nkhani ndithu ndimeneyo ya CDF modzi wa makansala kuyankhulapo akuti iwo zasangalatsa zakomera kuti khoti latero chifukwa sizimaoneka ndithu bwinobwino kuti zikulondoloza ati aphunga makhala bize amakhala utanghanidwa akhale kwina 3 months ali ku parliament ndokuti zakunyumbako zakumutsa kuti zochitika ndi chani ndalama zija kuti alondoloze bwinobwino zimakhala zovuta komanso kansala amakhangala amangidwa manja kuti samaoneka kuti ntchito yake nditi kochota apa komanso kuti mwina akungolandira ndalama zijama apatsa zoti zizikomo kwambiri mahonali asakuchiona ine yankhondo wafuna unena kuti zinthu zambiri vini Malawi muno ma responsibilities amakhala ngati anthu sanaunikire anapatsa position yoti sanaunikire kuti kodi inu office yanu muzigwira bwanji ntchito zake ndiziti mphamvu zanu zikuyambira patuthera pati nchifake ma offices ambiri pamakhala ngati chimene akupanga pakutha nthawi sizikuoneka so ena akuchoka ena kubwera ena kuchoka kumano kuti anthuwa zinthu zawo ziyendetsa bwanji so my MPs ali ndi ma responsibility awo kupanga malamulo kupanga represent anthu akudera ndi kuti kansala uja akaenda m'mawadi muja akapereke zinthu kwa MP so kapane makhazo kuti at least komano nanga CDF yomwe izikhala ngati ili m'manja mwa MP kena koso consul ziyangana so pompo kena kukumati kodi CDF izifikira ndepena zawezo mula maphungu ena samagwitsa project amazimenezi kodi pena muzoti zirikuko sizikuoneka kuti amatenga ndramaja mwina terekeza kamangira mablock wenake CDF panopa yafika pa 200 million of course sindrama yambiri kutengera ndizituko zimene zimafunika ma constituency koma itakhala kuti kugwira kuchokera pa console itabe kuoneka tizitukuko chifukwa choti tirekeze kafikira munzuzu muno kwa CEO ku office imene ya CEO aona kuti nsewa kuchiwavi komanso udotani komanso console ndi makansala amagwira handi ni mauta kula meya samakazo for example ku city makazo ndi kuli ameya oti akuyang'anira mzinda makansala anzawo makhala nawo pafupi kakama district muno wa chairman
kukhanso una kusoma kha agent kumakha cancer Makansa. it will be easy. It will be easy. Ndrama jezooneka kuti pang'ono ina yapita kuchowa vina yapita wodi yakuti, komata at the end of the day kazooneka abe kuti pena pake tapanga izi then zimene zimachitika madera ambiri mwina ndrama changu itenga kwambira foundation ya school kenako saoneka kuti zaenda bwanji tikatengaso chaka cha mawa tipitiriza pakana 5 years block imodzi sizimaenda nimene munditu nimene zivankhani imene inde tinamvaso kuti attorney general zoti analola apita ku Supreme Court kuti akaunike bwinobwino chigamulo chimenechi kuti akananthauzire bwinobwino tikhe ndithu kupatsirani zonse zokhudza nkhani imene zanga apatipite ku nkhani zosiyana-siyana.